Para recibir a los alumnos con mejores instalaciones y más comodidad, se están realizando diversas obras en los colegios municipales y subvencionados de Las Condes. En el Colegio Leonardo da Vinci, que tiene un enfoque artístico musical, se está remodelando la sala de música, incorporando un moderno y cómodo estudio de grabación para que los alumnos puedan llevar sus ideas y canciones a otro nivel. También se están reparando los baños, se está repintando el colegio y se están incorporando pastelones de cemento en la multicancha. Durante febrero en el Colegio Rafael Sotomayor también se están reparando y ampliando los baños, se está pintando y arreglando grietas y se están renovando las gomas de las escaleras para mejorar la seguridad de los alumnos. Estas mejoras, entre muchas otras que se están realizando en los distintos establecimientos educacionales de la comuna, concluirán antes de que los alumnos regresen a clases para que así este año 2017 parta en colegios de mejor calidad.